Mhlawumbi le nto isinikwa into ethi uba unephupha, bakhetha abantu oza kubabalisela iphupha lakho. UYosefu akazange abakhethe, wanengqondo ethi kuba ingabakhulwa bam ndingababalisela yonke into, yalapho impazamo yakhe, ngoba amandla omona awanamida, awakhathali noba kudadewenu. Amandla omona awanamida, asuke amandla omona agqobhozela kubakhulwa bakhe, bathi inene sawuke sibone uba laba yintoni niphupha lakhe.